Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Kë tueŋ en ba lueel, akutnhom en ë juiir në yeköölë nɔŋ diɛt ke juiir keek, aya akutnhom de thiëc Nhialic. Yen ë jɔk në ruɔ̈ɔ̈n 1994. Yen ke gɔl yen Kakuma, akutnhom thiëc Nhialic, akutnhom de lɔ̈ŋ. Ë yï diäk anɔŋ tuk nhiɔl, ku youth mama, ku jɔl a täŋ de pïïr. Luɔi yï ke looi, aye lɔ̈ŋ në këde baai, yen ke bï wäda bishop en, agokï ya thii, bï Nhialic bï wɔ liec, ku në ëmɛn wɔ tɔ̈ në dɔ̈ɔ̈ric. Ke diɛɛrkë, alec wɔ ke Nhialic, yïn raan bï la piŋ në keek, ku yïn raan bï daai në CDs. Yen acïn dït ba lueel an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin.